chicos de YouTube, yo soy Angie, ella es Rosita, ella es Ariel y él es. Y los cuatro, más yo que estoy grabando, porque no tenemos a nadie que nos grabe, vamos a mezclar los slimes que tenemos por allá. Mírenlo, desde aquí se ve, mírenlo. Uy, se ve súper, estos slimes son muy brillosos. Y los vamos a mezclar los dos. Luego, como se los prometí, lo vamos a hacer debajo del fondo de la piscina que se encuentra aquí, donde estamos grabando. Y así como se está encontrando en la piscina, lo vamos a meter hasta el fondo para que estire mucho más. Y entonces, ¡comenzamos! Bueno chicos, aquí están estos slimes. Miren este, súper brilloso y hermoso. Y miren este, es como un chocolate brilloso y hermosísimo igual. Los dos son parecidos, pero solo que este es como un rojizo. Un rojizo todo ahí, todo hermoso, brillante. Y este es como un chocolatoso marrón, estirable y muy brilloso. Y chicos, comenzamos a mezclarlos. Ahí lo van a mezclar, los ponen los dos ahí. Y lo van a empezar a mezclar todísimos. Uy, va a quedar como igual que el rojizo. Va a quedar todo hermoso. Qué hermoso, mírenlo. Se está viendo súper hermoso. Oigan. Así como están oyendo que está como no se escucha mucho, es porque todavía le están empezando a estirar y a batirlo, así como lo están haciendo. Miren cómo, miren este brillo, miren eso, chicos, miren esos brillos dorado con rojo. Son hermosos. Este slime, el rojizo, el primero que les enseñé, Miren chicos, lo hicimos en Navidad. Este es como uno de Navidad que miren chicos, tenía, miren esto, tenía escuchen, dorado. miren cómo traquea. Wow. Como les sigo explicando, ese era el video de los slime que era de Navidad. Era navideño. Lo habíamos echado con un poco de purpurina, rojo y dorado. Así lo mezclamos y lo mezclamos hasta que quedó así. Miren cómo quedó este slime. Quedó rojizo como la vez pasada. Así mismo como quedó el chocolate con rojizo. Pero está súper hermoso. ¿Qué pasa si lo metemos al agua? No sabemos todavía. ¿Qué Pero les parece si le ponemos peces y vamos a ver? está bien, pero solo hay que usarlo un momento. Pónganlo aquí en el piso. Mírenlo. Está súper, súper hermoso. Chicos y chicas. Miren eso. Wow. Miren esos brillos dorados. Qué hermosísimos. ¿Qué tal si lo metemos al agua desde ya? Comenzamos, vamos. Comenzamos. Bueno chicos, aquí está la alberca. Miren esto. Wow. Y aquí está el slime que lo vamos a meter al fondo. Y entonces cuando ya lo metamos al fondo va a quedar súper estirable. Enséñaselo a la cámara, miren Como esto. un poco baboso va a quedar. Y lo metemos, vamos. A ver chicos, Lo tengo vamos- miedo, así que chicos, ayúdenme. Mételo, solo quiero que lo metas. Eso flota. Pero cuidado. ¡Hala, mire cómo estira la purpurina! Listo, ya sácalo. Y vamos al punto de partida donde lo vamos a mezclar. Y chicos, aquí estamos. Cuando lo metimos al agua estamos aquí mezclándolo. Miren chicos, cómo se resbala tanto. Sí, resbala por el agua, pues. Vamos a mezclar con poco. Miren cómo sale el agua, chicos. Miren el agua cómo sale. Miren mis manos, chicos. Miren, hermanos. Yo también lo tengo porque antes del video estaba usándolo. ¡Oh, Dios mío! Me lo embarraron. Miren Yo esto, nomás qué tengo una hermoso, escarchita. güey. Está quedando como un poco duro, pero después le vamos a echar agua caliente cuando termina el video. Y lo vamos a echar crema pasta Bueno, y chicos. crema de afeitar. Bueno chicos, espero que les guste este video y denle like a este video y no se les olvide
Skibidi, dice chicos. Espero que les haya gustado. Pero chicas, miren, ¡hala! ¡Woo! Digan adiós a la